aphungu achipani cha UDF Nedipoya Lilian Patero Aisha Mambo anapeza mavoti oposa 10,000 kuma president wao wochokera ku Lilongwe anapeza mavoti 5,000 ndele wakudandaula kuti ayi anadibera anakubera mako zisankho zimene amasankha atupere muluzi ndizolakwika atupere muluzi ulendo uno 2025. This is your last election. Kwa MCP akusankha kukhala second vice president ulandira 15 billion abambo ako apasidwa chitetezo koma udziwe kuti myezi iwiri usangalala thereafter ndiwekabe. Kuyambira 1994 Southern Region kumakhala zipani zambiri Gwanda chakwamba Republican Party Brown Pinganjira nda Joyce Banda PP atupere UDF Professor TPP onsewa amachokera kumwe 2025 palibe cha chilendo. MCP kuyambira 1994 ndi chipani chokhacho ku Central Region koma amaluza ena akuti ayi pano pati mboma sitingaluze akuluakulu 1994 pamene amaluza anali opposition. Right now anthu ndokwiya kumaye kuno ndi kutula kwa fertilizer umphawi komanso mafuta za chuma akonzekera kuchosa chakwera pa 16 September. We have been seeing the president, the vice president, going into Adimak depot saying, release the maize, release the maize. Yet there is no maize where I'm coming from in Machinga. They are keeping the maize, yet people are starving. In Machinga, remember, madam, is where we are eating chiteze. Even since that time, madam, if we have something to eat, it was WFP. They gave us 2 bags for 2 months. Since that time, madam, we haven't received any bag from the government for the lean season. It was only 2 months given by WFP, and they claim they are there. People are suffering. People are dying with hunger-related diseases, and they are here shouting, pumping themselves like they are doing anything. They are not doing anything. And the Malawians are aware that they have failed. This is a failed government, and they promised a lot of things. They have failed to fulfill their promises. We are not going to vote for them come 16 September 2025 this year. Munghani zina, Jesse Kabwira, wakhala kunyoza PM. Malawi aliyese akudziwa mdziko muno kuti Mike Jesse Kabwira ndi amulano. She has been mocking APM to the extent yona kuti amafuna kasuma ku heki. Oh, I forgot. Dr. Jessica Kabwira Bebani. Esqueci-me, doutora Jessica. Onde está? Hey, Bebani. Mama said about it. Wonderful. Simna pole banji lero. I speak amatandize kwa Jesse. Mwena kapauda N95 whatever. Akuluakulu nduna za MCP ndi za uve akugona nyumba zabwino self contained koma kulephera kusamba. Minister of Finance akuti higher education deputy spokesperson wa chipani Nsonda akungotuwa ngati baka yawo nkhope ngati afiti. Wina akauza kuti akasambe akuthamangira ku koti kukasuma zisakomere mbuzi kukunda galu. APM sanasume pamene manyoza maturity experience zimathandiza kupanga zisankho zoyenera. That is why mukachoka kusanje mpaka chitipa khona uratu chinji majority kwamba zamuthaliko mwamutu kwana kumunyoza sana kuyankheni. Inu yangokulangizani kuti mukasambe mukamaliza muphode mukuthamangira koti. Just go to the bathroom and take some shower. Nduna ikazi yatundwanji kuma mkhanga chosanduka. As a leader, pali zinthu zina ukaziona uzikhanga lisunaone. That is maturity and experience. Utsogoleri umafunika anthu okhwima nzeru. Taonapo atsogoleri achinyamata pa kampeni kuonjeza zinthu zabwino, fetereza 4,000 ekatu, mapassport ochipa, kudya katatu, njala idzatha. Up to now tikuona mavuto. Dziko la Malawi laonongeka chifukwa cha utsogoleri wa chinyamata. World War II
inayamba ndi Adolf Hitler wa zaka 50, DRC inaonongeka ndi Mobutu wa zaka 35, Sana Banja ku Nigeria, Idi Amin ku Uganda, Masha Singwema Equatorial Guinea anali achinyamata wa machita nkhanza. Uthenga wapadera kwa Atupele Muluzi, bambo Atupele Muluzi, chifukwa ameneyi so wachinyamata. Nyamata samakhandidazi. Mukafuna kulandira 15 billion landirani, koma musanyoza achikulire. Donald Trump ku America, Lula da Silva Brazil, John Mahama Ghana, Olusegun Obasanjo Nigeria, onsewa anali former president. Atasiya kulamula kunabwera zitsiru zimene zinalonga dziko. Atayimiranso anawina chifukwa cha ntchito zawo. Pamene tikuna pano amalawi akulira kukwera kwa katundu, zinthu sizili bwino. Mamothawa ndi mavuto amenewo, Chakwera afuna kupereka 15 billion ku banja la Muluzi. Akuluakulu, history is the best teacher. Vena awuyeta support Malawi Congress Party zone. Usawi chani, ufiti chani. Ndani sakudziwa nkhanza zimene anachita Malawi Congress Party muno nda. Ndani sakudziwa. There is no way ife tingabwerere mbuyo ngakhale pang'ono. President Professor Agapira Mutalika palibe ofanana naye muno Malawi. Amalawi akonzekera chifukwa kudziwa mbiri ya Malawi Congress Party. Ndi mbiri yoyipa kwambiri.